Спор ойнау керек еді ғой. Спор ойнау. Қатысып жүр ғой. Бір, екі, үш. Спор ойнау керек еді. Ойнау керек еді. Бар. Бол, күш кетіп қалды сәне мына. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Дем алдың, дем алдың. Жас алып алып да бар ма? Иә, салмақ бар, жас бар. 1, 2, 3. Парта бір алып алып қой, партаны.